mitony resaka atsika niany baka nahita amin'ny vidéo fa tsy vatoraka tay any rajoely tsy vatoraka vato vatoraka rombo ny romboendry ry vahoaka komasy vasira koa tsika igny vahoaka lefaka zegny hoe hoizatsika igny koa ary koa ikoto komasy vasira safe misy andian'olo magnano vidéo agnitako mangataka tsy haiko hino amin'ny koto zegny fa tsy fangatara fa tonga de fa miala ny rajoely komasy vasira koa izy ary safe anareo reto zegny samba milalagna anareo baka lera tsy ensanina amizay amin'ny grève anareo nagnano fitaovagna zigny miala ny rajoely fa nisanina ry zegny zista andeha hitaky raha mamparary fonazy fo izy fijaliagna anazy tsy seky iandry rajoely koa fa magname promesse reo hoe amboariko zao ataoko zao reo fa milamigny edy anareo igny amizay anareo igny amizay le mbola miala ny rajoely ni profite grève igny andeha angalanareo ny rajoely nareo igny amizay mikalasaka amin'ny sisiny mbala tsy hainareo marigny vahoaka gasy iandry rajoely koa tiandreo zo fa tsy mba afaka jalindreo mbola mpodiko heto ndraiky presidentsika io olona wera tia atao hoe mafy tia ny hita izy mahavita raha izy koa vitany kiliky doanagna nion nampivoatry Madagasikara efa nataony amizay ho jiaby nangoalitra aminazy amizay izy hitany erany zao tontolo zao fa tsy vita ny vavabe karaha zegny koa ry sanany ilatrika maire ilatrika député magnano farany mafoaka be tsy hita iro eza fo migasikara va izy tiako gasikara le miasa tamin'ny télé nagnano heny volagna be igny nanankory mba atao izy tamin'ny grève igny nagnatriky ireo mpianatrabo fa nahazo place boka igny fa agny lafa tsy magnaraka pazinany tsy haiko na izy nitatatata agny kesa fe ireo koa fa mahazo place ro io antegna igny magnategna ro hafoaka hety baka ifidy ro hava place tsisy raha vitandreo baka isy olo hafa tsika zao io ngaliany rajoely io mitofo raha ndeha ataondreo io ataonareo bady koa zany any mandiniky zegny ataonareo bady mitovy fo andeha menam-pôsy fo za matoko be mety ho mafimafiny koa jalantsika gasy safe ro mbala hameno baka le io fa mihina andry rajoely ni amizay sarotro amizay baka agnadoso io fôtony ro vahoaka aby zegny efa mizaly hitandreo hely efa natsangana raha raiky sarotro amindreo andeha hifidy le olo mbola tsisy raha natao zegny ane problème tsika Madagasikara io sarotro amindreo izy koa zaho koa za tamin'ny place n'andry rajoely fa nataoko tamin'ny pibiny any raha zegny nialako nafotrako nizahagna karakory ro be vavavy ty agnatin'ny 10 taogno indro mifidy zagna eske ro nafoaka sa tsy nafoaka nafotraka io koa vitany vavabe za zegny zo finankifeny andry rajoely fa hitanareo zegny olona wera tsy vitany vavabe mitondry Madagasikara io tsy vitany wera momba artista tompoko marigny zare nifidy marigny zare nanohagna ireo président aby tamin'ny propagande fa ny artista tompoko olombelogno karaha ataontsika managna safidindreo ireo mahay mifidy olo tiandreo ireo tsy vatery hoe ka hitovy safidy amintsika fany atsika igny variagna magnametsina ay artiste aby zegny hoe zero igny kafa amina fifidianana zegny tsy fagnamezantsigny na izôvy fa matô nataony fifidianana dika zegny samy fidy zay mety aminazy anjara zegny aky atsika jiaby mahita izy tsy manjary fisafidy atsika jiaby miaraka mahita izy aza mifagnamiatsigny oa fifidianana rituel mandeha mifidy fa aza magnamiatsigny ifulany possible ny fidinao koa lany take tsy nanjary koa zegny andeha miatsigny anao koa kafararana fifidianana zegny matô nataony hoe afaka misafidy anao dikan'zegny tsy fagnamezantsigny ny artista
efa hainareo kabandro Madagasikara antsika io possible rô zao io nanohagna vahoaka nandeha grève fa tsy masaky miseo mety mavozo mety misy ndraiky tsy pour anareo nagnano grève ça fait nagnino izy edy baka io nagnano grève io nisy nary raha robaka même atsika mijalatra zare tsy pour atsika andeha hiboaka andalabe grève mety misy karaha zay fa tsy masaky mivolagna fa tahoragna atsika vahoaka fa tahoragna rô mpiasam-panjakana aby fa nareo fanjakana gasy zay fa zare zany mahay zay tendre tao a Madagasikara hitanareo bady zany mivolagna zay fa raha zay raha marigny ke aleony artiste zegny fa tsy midriky feky amin'ny fondro agny feky zagnahary feky mety amin'ny fondro agny fa za sira rô misy mariny pour anareo tamba nataonareo raha zay donc atsika tsy tokotro andeha mia tsigny artiste asandreo nanaovanjare propagande baka koa même ny fidio igny zare tsy problème zegny ka matao fidianana zegny fa izy fa fidianana zegny samby mifidy zay tiany aza mifagnamiatsigny tsy voatery hoe anao makafizika izy andeha agnary karaha tianao non tsy voatery zegny na reninao fa tsy magnary karaha tianao ino ka artiste samby misafidy nolo jiaby na nanjary zegny na tsy nanjary samby misafidy mazava ke mahereza feky atsika jiaby malagasy fa eto mizaha nytony zay mizaha fo vaty mizaha fo arakaraha zay ny raha hitako bakany amin'ny mpagnano politika reto ro fafankahay fôtony raha fataonjare ny magnano fitaovagna vahoaka malagasy bon alors ka andeha nikoragna ty malôha fisakavam-baroko anareo le impaka mahita zany volagna impaka aleo fa sakavy miala edy fa eto tsy solo tampenam-bava izy koa mbola liny gasy fo mikolo agnatin'ny aigninaty ato koa mbola raha mandana Madagasikara fo na ino tsy maintsy manao kabava za tsy maintsy mivolagna za olo tsy voatery hitovy hevitra aminareo mazava zegny donc koa fa tsy tianao le koragna ataoko eto afaka miala moramora anao mba tsy haviany problème entre atsika roa ok ke koragna anakany any na tiantsika na tsy tiantsika bakany atsika tsy misy tafikoragna raha momba grève ty ny raha hitako de zao za zegny namango mizaha raha jiaby mandala gauche à droite ireo mpagnano politiky fo zegny mamotiky ty baka ireo ny mamotiky ireo tsy mifampatoka entre zare ireo mpianatra aby ty nagnano grève ndreo efa sifisifahanjare efa sifisifahan'ny mpagnano politiky ndraha reto ireo misefasefaka aminjay vao meka miagrave le raha fôtony tanjonjare efa mazava ameko exemple edy ijo visy ty ikotondraha ry zay ikotondraha ry zay igny moa miasalohana atsika misy rana tsisy rano zay asa na misy jiro zay asalohany koto ry zay karakôry ataony ahafiky iandrajoelina aky regna fa tsy tokotro zao an'olo misy sefasefaka amin'ny grève ny mpianatra fôtony efa mazava be ny tena tongavagna orake ny mpianatra ny teny mpianatra tongavagna andeha hitaky afandehanany rano ndraiky motro ara-dalagna idiranareo mpagnano politiky ty amizay mivadiky raha hafa tsy omboandreo fanjakagna amizay ro safe efa misy ny profity magnano raha tsy mety mandritra ny grève ataon'ny mpianatra misy ny ony andeha raha tsy mety fo misy andeha megna tsigny ary ony magnano raha tsy mety koa misy kamezagna tsigny ry mpianatra donc tsy tokotro sifisifanareo mpagnano politiky reto ny grève ny mpianatra mbamby laza re magnano fitakegnanjare madidi tsisy dirinandre mpagnano politiky tsy manjary aby reto boka aminareo fa mampigrave raha jiaby boka aminareo avenireo tsy amezandreo fanjakagna io ino lalagna ry boka aminareo fôtony fa haindreo fa misy misy efasefaka ao afa haindreo ny teny samy natongavagna reo samby reo tsara fa fankatoko raha fataondreo ny magnano fitaovagna ny vahoaka mody sary ranjare magnano mandeha mitaky tsy ako inary amizegny amizegny plan zegny miza moyen andronganagna fitondragna zegny raha fataonareo zao ny raha mba iangaviagna ambila ny mpianatra agnano fitakegnanjare madidi aza sifisifanareo mpagnano politiky mantsigny reto zay